Hmasa bik ah caanṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin cu Bible Sunday a si i kan theih bantukin atu hi keimah zeitindah Bible ca hi a hmaanmi a si ko, Pathian bia a si ko timi kong kha tawite vun chim nak caan ka ngei lei i kan vun luh hlan te ah khan hika hmun ah ka topic hi how do we know the Bible is true ti si i zeitindah Bible ca hi a hmaanmi a si i Pathian bia a si ko timi kha a ka vun chim laimi a si i hihi a thla in cawnmi a si i minute 15 chungah hin cun kan cover dih kho lo timi cu a te chia. Cucaah khan highlight tein khan a zici nak tete ka te la cu kan theih ding ah a kan bawm ding mi tete timi ka ruahmi kha tlawmpal tete in khan nan sinah khan minute 15 hrawng te share nak ka vun tuah le. A hika hmun ah hin kan zapi tein hin Khrihfa kan si hna i ka zumhmi cu Bible ca hi Pathian bia a si ko timi hi cu hika hmun a rami nih hin kan zum dih ṭheo lai tiah ka ruah. I atu ah hin ka vun focus deuh dingmi kha ka hin kan nau le kan fale an ca deuh ah khan rak si te lei i cu zong cu nu le pa nih vun ka ruah piak thiam mu law. Sinatein khan hi kan chimmi chung, kan relmi chung, kan zohmi chung, kan hmuhmi chung in hin nu le pa ca hrim zong ah khan Bible ca hi Pathian bia a sinak, zeitluk in dah a hmannak, khuaruahhar a sinak kha nanmah zong thuk chin in nan theihnak, nan zumhnak ah an bawmtu hna zong a si lai timi kha ruahchannak ka ngeihmi cu a si. E kan theih bantukin Bible ca hi khuaruahhar tuk a sinak pakhat cu Bible ca chungah hin minung kan kong zong aa ṭial i van le vawlei kong zong aa ṭial i a zeitindah zeizong vialte a hram aa thawk ning si ti zong aa ṭial. Cun zeitindah caan a dongh te lai timi zong khi aa ṭial. Cu karlak ah cun minung kan ruahnak, kan thinlung zeitluk in dah ṭhatlonak a kal khawh ning ma cun zeitindah minung kan hawi hmaika ah ṭhutdir ding a si ti bantuk life lesson pawl siseh, cun sipuazi lei zong in khin zeitindah business kan tuah lai timi zong aa tel. Cun Pathian kong zong aa tel, Jesuh Khrih kong zong kha aa tel, cun psychology lei zong khi aa tel, cun history zong aa tel. I Bible ca hi a dang cauk he aa lawh lonak cu Bible ca chungah hin minung nih kan herh dingmi, kan cawn dingmi, kan umtu, kan ziaza, kan zeizong vialte Bible ca chungah hin aa tel dihmi si. Existential question an ti i zei rung ah dah vawlei cungah hi minung hi kan rak sem ti bantuk, zeidah kan nunnak sullam si, zeidah ka purpose si, zeidah ka mission si, zeidah ka tuah ding si timi tiang in khin Bible ca chungah hin aa tel dih. E cu bantuk question ṭha tein answer a pe khotu cauk zeidang hmanh a um lo. Bible ca lawng hi a si. Cucu a pakhatnak ah zeitluk in dah Bible ca khuaruahhar a sinak te kha na hmaika vun chim ta ka duhmi cu a si. E minung nih hin next vun ka kal piak law PowerPoint kha. Minung nih hin kan nunnak ah hin zumhnak in a nungmi lawngte kan si i cucu cu zumhnak cu zei bantuk dah si ti si ahcun Pathian kan zumhnak lawng khi a si lo. Bianabia ah nupi pasal a ngeimi nih kan nupi le kha kan zumh hna, kan vale kha kan zumh hna. Cucu zumhnak phunkhat a si. Cun bianabia atu na ṭhutnak ṭhutdan zong kha keimah hi a ka kiahpi lai lo timi kha na zumh bu in khan ṭha tein na hei ṭhu. Cun bianabia vanlawng kan i cit tikah khan hi vanlawng kan i citmi nih hin hi kan i citnak hmun in kan kal duhnak hmun tiang kha ṭha tein a kan kalpi ko lai timi zumhnak he khan vanlawng zong kan i cit, motor zong kan i cit. I ka chim duhmi cu minung kan nunnak ah hin zumhnak lawng tein a nungmi kan si, kar hlangmi kan si. E cu zumhnak cu phun thum in ṭhen a si i a pakhatnak ah unreasonable faith an ti. Cucu believing in something in spite of the evidence. A pakhatnak zumhnak cu a hmaan lo timi langhtertu a um ko na tein khan zumhnak thlah a duh lo khi makhi unreasonable faith tiah pakhat ah an ti. Cun a pahnihnak cu blind faith an ti i believing in something without any evidence. A hmaan ko timi langhtertu pakhat hmanh um lo in khan hei zumh ko khi ruah dap in vun zumh ko khi cucu blind faith tiah an ti. I mi tampi nih Khrihfami hi blind faith a zummi nan si tiah accuse a kan tuah a kan ti. An chim duhmi cu Pathian a um ko timi proof nan tuah kho lo, evidence nan piah kho lo bu in Pathian a um ko tiah nan zumh cucaah blind faith nan si ti khan mi tampi nih khan Khrihfa kha a kan ti. Asinatein Khrihfa kan zumhnak cu blind faith si loin khan evidence ṭha tein a hmaan timi Pathian a um ko timi a langhtertu tampi a ummi a ruang cungah khan a zummi kan si timi kha kannih Khrihfami nih kan chimmi cu a si i cucu atu i keimah ka cawn cuahmahmi Christian apologetic timi zong hi a si i cu Khrihfa Christian apologetic timi cu Khrihfa kan zumhnak hi a hman taktakmi zumhnak a si ko i Pathian timi hi a um taktak i Jesuh Khrih timi pa hi a um taktak i Thiang Thlarau rianṭuannak hi a hman taktak i miracle khuaruahhar rianṭuannak hi um taktak ko timi kha atu ka cawn liomi he a vun i pehtlaimi cu a si. Cun a donghnak ah a pathumnak cu reasonable faith an ti believing in something because of the evidence. Cucu a hmaan ko timi langhtertu ṭha tein a um hnu ah zumhmi kha cucu reasonable faith tiah an ti i tunai ka chim bantuk i cucu Khrihfami hna nih kan zumhnak cu a si. Khrihfami hna nih Pathian a um ko timi kha ṭha tein langhtertu evidence kan ngeih hnu ah ṭha tein kan hlethlai hnu ah khan zumh awk tlak Pathian a sinak kha kan hngalh i cu hnu ah kan zumhnak ah fek tein a dirmi kan si timi kha hmasa vun langhter ka duh. Next, e nihin ah hin nan sin ah hin Kaa tinhmi cu zei a si ti si ahcun hi presentation chung in hin te Bible ca hi zumh awk a tlakmi ca a si ko timi kha a pakhatnak ah nan sinah langhter ka duhmi cu a si. A pahnihnak ah hi Bible ca chungah aa ṭialmi kong hi Pathian bia an si i Pathian nih a thaw a chuahhnawhmi Bible ca a si ko timi kha nan sinah nihin i kaa tinhmi cu siseh law. I mi tampi nih question an hal bikmi cu Khrihfa nan Bible ca cu kum a thong thong in a rau ciami ah rak ṭial ciami a si cang i zeitindah nihin ni i nan ngeihmi Bible ca hi cu kum thong thong a rau ciami an rak ṭialmi a si taktak ko timi kha zeitindah nan zumh khawh, nan theih khawh timi kha a si. Khatlei in kan chim a si ahcun Bible ca atu i kan ngeihmi Bible ca hi original an rak ṭialmi a copy kha nihin ah hin kan ngei ti lo. Zei ruangah ti si ahcun nan theih bantuk in a hlan lio ahcun atu ah paper ta bantuk computer ta bantuk kha an rak ngeih lo tikah khan an rak ṭialnak mi cauk pawl kha saphaw ta bantuk khi tlak cung ta bantuk hna khan an rak ṭial tikah khan nihin ni ahcun cu original in an rak ṭialmi Bible ca kha kan kut cungah hin a um ti lo. I cu tikah an timi cu zeitindah hi kum thong hnih chung a kal cangmi zumhnak hei si kaw hi chungah hin bishop ta bantuk pope ta bantuk religion pastor ta bantuk mo priest ta bantuk kha tampi an um i anmah nih hin hi vawleicung tuanbia chung ah hin anmah nih an zumhnak an duh ning in khan Bible ca kha an rak thleng lo timi kha zeitindah nan chim khawh timi kha question a um. Mu i Bible ca kha an rel tikah khan hihi cu anmah a ṭialtu hna nih an rak ṭial taktakmi a si ti lo. Kum thongkhat le zariat hrawng te hna ah khan khika Vatican City i Pope pa nih khan amah nih a duh ning in a rak remhmi hna a si lo tiah zeitindah nan chim khawh timi kha question an halmi cu a si i cucu how do we know the Bible is transmitted accurately? So Bible ca copy a tuahtu hna nih hin Bible ca copy an tuah tikah hin zeitindah an tuah ti si ahcun ṭha tein Bible ca kha an zoh i Bible ca cafang pakhat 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 tein khin copy an tuah. Banabi ah Bawipa ti si ahcun B pakhat a ṭial a zoh ṭhan i A kha a zoh cun A Macun W W te khan biafang pakhat pakhat te bak in khan copy an tuah dihmi a si. E anmah Jesuh Khrih te chan lio ah hin the essence tami pawl sect group an rak um i anmah group nih khan hi Bible ca hi ṭha tein felfai tein reserve kan tuah khawh nakhnga tiin khan hmun dang te ah khan anmah te lawng an rak um i cucu Bible ca kha ṭha tein devotion an rak tuah i an rak rel i copy an rak tuah. I Bible ca an ṭial tikah zeitluk in dah Bible ca kha upat an pek ti si ahcun banabia thaizing ah khan Bible ca copy ding a si cang ah khan cun tuni bantuk ah khan thiang tein khan an takpum an zeizong vialte kha an i kholh dih, an i thianhlim dih. Cu hnu ah khan Bible ca an vun copy i a thaizing ah khan cun Bawipa timi min an vun ṭial lai paoh ah khan an ballpen a mu te kha thiang tein khan an hnawh ta i cutin cun Bawipa timi min kha an ṭial. Chim duhmi cu Bible ca copy a rak tuahtu hna hi zumh awk tlak tein Bible ca a rak ṭialmi an si. Cun Bible ca an vun copy dih tikah khan spelling ṭha te an check dih i word for word in khan an rel dih. Khattelei i an copy mi word ah khan word biafang 100 hi um selaw an copy mi kha biafang 101 a si sual ahcun pakhat te aa lawimi zong kha an copy mi kha an hrawh dih i an hlawt i a thar in khan an thok ṭhan dih. Cutin cun Bible ca copy a rak tuahtu hna nih khan kum saupi copy ṭha tein zumh awk tlak tein an rak tuah. I thongkhat zakua 80 40 le kum riat lio ah khan khuaruahhar tuk vawlei cungah a cang i cucu khika Israel ram ah khan tucawngtu ngakchia pa pakhat nih khan tu a congh lio ah khan ruah lo piin khan a tu kha lungkua chungah a lut. Cu lungkua chung a luhnak ah khan lungkua in khan rak chuak seh ti a duh caah khan lung aa char i lungkua chungah khan a tu kha lung in a cheh. Cu a cheh lio ah khan thawl a kuaimi bantuk aw kha a theih. Cu tikah cucu zeidah a si hnga ti khan a va kal i a va zoh i cu chungah cun thawl tampi a rak hmuh hna i cu thawl chungah cun zeidah a rak um ti si ahcun hi Bible ca kum Biakam Hlun Bible ca bak kha a zapi tein cuka lungkua chungah cun a rak um dih. Bible ca Biakam Hlun ah 39 kan ngei i a zapi tein aa tel dih i Esther cauk te lawng kha a um lomi si maka lungkua chungah khan. I the 21st century, the 20th century discovery of the year tiah 20th century chung i archaeology discovery vialte lak i a biapi bikmi tiin hi Dead Sea Scroll discovery kha an chiahmi a si. Zeirung ah ti si ahcun cu thaw chung i ca an ṭialmi kha mifim thiam pawl nih ṭha tein an check an check an check i zeitik kum ah dah rak ṭial cangmi a si ti si ahcun date an pekmi cu 250 BC in 68 AD karlak ah khan rak ṭialmi a si tiah an ti. Kan theih khawhnak ah Jesuh Khrih a chuah in khan AD tiah rel a si i Jesuh Khrih a chuah hlan vialte kha BC tiin rel a si. E Jesuh Khrih a chuah hlan kum 200 le kum 50 karlak in Jesuh Khrih a chuah hnu kum 68 karlak chungah khan hi Dead Sea Scroll timi lungkua chung i tucawngtu pa te nih a rak hmuhmi ca hi rak ṭial cangmi a si. Cu tikah khan Bible ca lei i thiamsang pawl kha an vun kal i ṭha tein an ca kha an vun check i nihin ni kan ngeihmi cauk Bible Biakam Hlun he khan cu lungkua chung i an hmuhmi ca kha zeitluk in dah an i khat i zeitluk in dah an i dan timi kha fek te fel tein khan an vun zoh dih tikah khan an hmuhmi cu a zapi tein hi Bible ca nihin in kan ngeihmi le cu Jesuh Khrih a chuah hlan kum 200 le kum 50 si lo le Jesuh Khrih a chuah hnu AD kum 68 i an rak ṭial cangmi ca cu nihin i kan ngeihmi ca he khan 95 bak kha word for word an i lo dih. Cu panga te an dannak cu zeidah si ti si ahcun grammar pawl te kha spelling pawl te mah bantuk te lawng kha an i dannak cu a si. Nan theih bantukin Bible ca cu tlawmpal ah ka vun chim chih lei i language pathum in ṭialmi a si tikah khan cu an ṭialmi pawl an language kha an hmanmi an dang cio cu te. Kan nih Mirang holh ka hin Mirang holh kan hman cun Laimi nih Lai holh kan hman. Mirang nih an leh ciami Bible kha Lai holh ah kan van leh chinmi khi si cu. Cu tikah kan theih bantukin khan Mirang ca i a ummi kha Lai ca ah a um lomi kha tampi um. Cu tikah khan Lai ca in khan Mirang ca he aa lo ding in khan aa neih bikmi kha kan hei khomh i cuticun kan vun lehmi khi a si. Cu tikah an hmuhmi cu theological difference ti ahcun zumhnak lei in doctrine lei in kan ti si ahcun an dannak pakhat hmanh a um lo. I khuaruahhar tuk a simi cu cu kum a thong kum thong hnih leng a rau cangmi ca le nihin i kan ngeihmi ca pi cu word for word bak in 95% an i match dih. Zeitluk in dah Bible ca a rak ṭialtu copy a rak tuahtu hna nih zumh awk tlak tein copy an rak tuahnak kha hika hmun ah kan vun langhter khawhmi cu a si. Cun nihin ah hin khakha Old Testament Biakam Hlun ca vun si sehlaw New Testament caah hin nihin ah manuscript tiah an auh hna i tunai ka chim bantuk in khan anmah chan lio ahcun cauk in a rak um rih lo caah khan kha saphaw te bantuk lungtlap te bantuk te ah khan an rak ṭial hna i cu bantuk an ṭialmi hna kha manuscript te khan an auh hna. I nihin ni ah hin New Testament Biakam Thar caah New Testament caah manuscript kan ngeihmi hi thong 20 le thong nga leng bak a si. Nihin i kan ngeihmi hi a hmaan ko tiah theih nan duh a si ahcun a hlan lio i an rak ṭialmi le nihin i an ṭialmi compare zohnak caah khan manuscript thong 20 le thong nga leng kan ngei. Cu lengah a hramthok i early church father an rak ti hna. Jesuh Khrih a chan zultu hna disciple pawl zultu 12 hna an chan a dih in a rak changtu hna Khrihfa kan pale hna nih khan Khrihfa hmasa hna ca an rak kuatnak hna kha mah ca an rak ṭialmi vialte Bible ca chung an lakmi vialte kha kan khomh dih a si ah khan cun a zapi tein Biakam Thar vialte kha kan ṭial dih khawh ṭhan. So zeidah a langhter ti si ahcun nihin i kan ngeihmi cauk hi very very identical with what they have in the original letter. A hramthok i an rak ṭialmi he khan ṭha tein aa lo dih in khan nihin ah kan ngeihmi hi kan zumh khawhmi a si. Compare kan tuah si ahcun banabia nan theih bal men hna lai. Plato te bantuk, Aristotle te bantuk, mo Caesar te bantuk, Tacitus te bantuk a hlan lio ancient antiquity writer pawl anmah an kong an ca ṭialmi pawl hi nihin ni ah manuscript zeidah kan ngeih ti si ahcun a tam bik ah pakul tiang lawng kan ngei i a tlawm bik ah pakhat mah cu si. A dang pawl ancient ca mu Bible ca bantuk in hin hlan lio i ca an rak ṭialmi pawl kha manuscript zeizat dah an ngeih ve ti si ahcun pakul in pakhat karlak te lawng an ngei. Cucaah Khrihfami hna nih kan i tlaihmi cauk hi cu ṭha tein original an rak ṭial ning tein nihin ni ah kan ngei rih ko timi kha zumhnak nganpi kan ngeih khawh. Cun a pahnihnak ah khan internal evidence ti an auh i amah a Bible ca a chung lila kong kha ka vun zoh lei i nan theih bantukin Bible ca hi catialtu 40 leng an si. Cun Bible ca a zapi tein ṭial dihnak caah hin kum 1500 bak a rau. Kum 1500 cu vun ruat u law a sau bak cu mu. America ram te hna hi 2000 I mean 2000 ngai cu 1607 ah khan Jamestown in rak thokmi si i 1607 cu kum 4 lawng dakaw rau rih cu. American rampi kum 4 lawng a rau rih. Bible ca an rak ṭialnak ah hin kum 1500 bak a rak rau. I ram continent pathum ah an rak ṭial i Asia teih ti bantuk kha mu kan ngakchia lio i Kawlram i kan rak cawnmi zei dah si Europe Uyopa an ti ma Europe kha cun Africa hi continent pathum ah hin Asia, Europe, Africa mah continent pathum ah hin hi Bible ca 66 kan ngeihmi hi rak ṭialmi an si. Cun holh phunthum in ṭial a si i Greek holh, Hebrew holh le Aramaic tiin ṭial a si. Khuaruahhar tuk a simi cu Bible ca kum thongkhat le kum zanga a raumi cauk continent pathum ah ṭialmi ṭialtu 40 leng simi holh phunthum in an ṭialmi bak kha kan vun zoh tikah khan khuaika hmanh ah khan anmah le anmah an i kalhnak a um lo. Vun ruat u law different generation different generation in ṭial a si cu. Shakespeare nih a ṭialmi cauk le atu i kan ṭialmi kan cauk te bantuk mu kan culture te bantuk kha ka vun compare a si ah khan cun anmah chan lio an rak ṭialmi le atu chan in kan ṭialmi he khan an i kalhnak kha tampi a um. Banabia a hlan lio ahcun nihin ah hin topic a sensitive ngaimi si ko na tein gay marriage te bantuk kha te kan karlak ah hin kan hei theih ngai i manabia zumlotu hna an ca le bang ahcun normal ngai hei si cu. Asinatein kum thongkhat a rauh lio te hna khan gay marriage te bantuk hna cu a um zong um bal lo, a theih zong an theih bal lomi khi si cu. Mu makha mah lio ah khan maticun maticun a rak si gay marriage a rak um timi kha rak tial hna seh law atu i okay atu i gay marriage ruang kan vun tialmi hi atu in kum thongkhat a rauh ah khin zeitin in an va hmuh lai timi khi kan thei kho ti lo, right? Atu ah hin saram he i um te bantuk hna cu nan khuaruahhar ngai rih cu te. Nan thei bal rih men le lo natein India ram te hna khan a uico hna a va ṭhimi a um cu pakhat nu. So mah bantuk kong kha nan theih tikah khan it's so bizarre te ko. Asinatein Bible ca chungah khan kum thong khat le kum zanga chung an ṭialmi vialte kan vun zoh ṭi dik hna ah khan minung zeitluk dah kan ṭhat lo timi kong an ṭialmi ah an khat dih. Pathian cu ahodah si timi an ṭialmi kong ah an khat dih. Vawleicung tuanbia mah cu a cang timi an ṭialmi kong ah khan an khat dih. Cucu khuaruahhar ngai a sinak kha a si. I Bible ca next kan vun kal ko lai i a ṭialtu hna hi eyewitness te an auh an si. Cucu anmah nih mithmuh kuttong in an hmuhmi kong kha Bible ca chungah khin an ṭialmi hna an si. E Gospel te bantuk kha te Matthai, Marka, Luke, John te bantuk kha anmah Matthai, Marka, Luke le Johan nih an mit in an hmuhmi, an kut in an tonghmi Jesuh Khrih kong kha an ṭialmi a si. E zeitik dah an rak ṭial ti si ahcun New Testament mah Gospel pawl kha Jesuh Khrih a thih in a thawh ṭhan hnu kum 20 le kum nga in kum 50 karlak ah Matthai, Marka, Luka, John ṭialmi an si. So, zei si ti si ahcun a zum lomi nih khan hi gospel nan ṭialmi hi cu Jesuh Khrih a thih hnu kum zakhat kum zahnih a rauh hnu ah Khrihfa mi hna nih pei an rak ṭhun chommi an rak phuah chommi Jesuh Khrih nih miracle a tuah ta bantuk Jesuh Khrih a tho ṭhan ta bantuk cu kum zakhat kum zahnih a rauh hnu ah khan Khrihfa mi pawl nih zum hna seh tiin pei an rak ṭial chommi a si ko cu timi kha critics pawl nih khan an rak sawimi cu a si. Asinain ṭha tein cu Bible ca an rak ṭial ning date kha mithiam pawl nih an vun hlethlai an vun dawi tikah khan kum 20 le kum nga in kum 50 karlak ah khan Jesuh Khrih a thih hnu a thawh ṭhan ah ṭialmi an si. Cucaah chim duhmi cu cu gospel chungah khan an ṭialmi pawl kha Jesuh Khrih nih mithi a thawhter timi hi a hmaanmi a si lo tiin khan proof tuah duh hna sehlaw cu lio i a rak nung vemi Johan, Matthai, Marka, Luke te chan i a rak nung rihmi hna nih khan hi an ṭialmi cu a hman ṭun lo timi kha ca an rak ṭial len ve lai. Rebuke an rak tuah ve len ve lai. Zeirungah ti a si cun Matthai, Marka, Luke nih an ṭialmi hi it's a tremendous claim. Jesuh Khrih hi Pathian a si tabak dakaw an ṭial cu. Cu tluk in statement a nganmi an ṭial tikah khan a hmaan lo a si ah khan cun zei ruangah dah anmah chan lio ah khan an rak ṭial lio bak ah khan a hmaan lo timi ahohmanh nih challenge a rak tuahtu an um hnga lo timi kha khatling question kan hei hal khawhmi cu a si. Mun kal ko lai i external evidence a lenglei in zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun Bible ca chungah hin nan hmuh len laimi cu zei bantuk caan lio ah khan dah zeidah a rak cang ti bantuk events pawl an ṭial hna. Banabia cuka cuka ahcun ral dohnak a rak tho ti bantuk kha mu. Banabia Israel mi pawl nih Jericho an rak doh ti bantuk event pawl kha Bible ca chungah khan kan hmuh hna. Cun mah mi pa mah mi nu cu a rak um ti bantuk hna kha nabia David siangpahrang a rak si, David timi pa kha a rak um, Solomon timi pa kha a rak um ti bantuk kha Bible ca sungah kan hmuh. Cun places te cuka hmun ah cun mah cu a rak um ti bantuk, Damascus ti bantuk hna kha a um, Jerusalem ti bantuk hna kha a um timi kha Bible ca chungah khan tampi hmun le hma, mi kong, event kong kha kan hmuh hna. I cu Bible ca chung i mi an min an chimmi hna si hna seh, hmun le hma an min an chimmi si hna seh, events describe an tuahmi, tuanbia an ṭialmi si hna seh, a lenglei historian pawl nih khan Bible ca chung i an an ṭialmi hi a hman tak ko maw, a um taktak ko maw timi kha an hlethlai tikah khan an zapi tein khan Bible ca chungah aa ṭialmi kha an um dih. Nihin ni ah nan theih bantukin Jerusalem cu khi Israel ram ah um cu mu, Damascus zong Syria ram ah a um cu. Bible ca chungah an ṭialmi hna kha hmun a um taktakmi, minung a um taktakmi, tuanbia a cang taktakmi lawngte an ṭialmi hna si. Cu chungah cun pathum tein nan sinah vun langhter ka duh i a pakhatnak ah hin Assyrian Limnu list ti an auh i cucu zei a si ti si ahcun hi Bible ca chungah a ummi si loin Bible a lenglei in Bible ca chung i aa ṭialmi a hmaan ko timi bawmtu kha caah khan ka vun lakmi a si i amah Assyrian pawl nih khan an siangpahrang hna kha an min ṭha tein an ṭial hna i anmah an siangpahrang ṭuan chan ah khan zei bantuk thil dah an tuah timi kha hi Assyrian Limnu list timi ah hin an ṭialpiak hna. I cu chungah cun the Kirk Monolith of Shalmaneser the Third timi pa, siangpahrang Shalmaneser timi pa a siangpahrang kum lio ah khan an ṭialpiakmi ah war timi ral a rak doh i Karkar timi ral a rak doh lio ah khan cu ral a rak dohnak ah Israel siangpahrang Ahab timi pa zong a rak um ve timi kha hi Assyrian limnu list chungah khan aa ṭial ve. Cu nih zeidah a langhter ti si ahcun Bible ca chung i siangpahrang Ahab timi pa kha Khrihfami nih kan rak phuahchommi a rak si lo. Vawleicung tuanbia chungah a rak um taktakmi pa dakaw a si timi kha a langhter. Cu an ral dohnak kha khar timi cu 853 BC lio ah khan date zong ṭha tein Assyrian limnulis chungah khan kan hmuh khawhmi a si. Cun King Jehu nih khan amah chan ṭhiamṭhiam lio ah khan Israel siangpahrang Jehu nih hi Shalmaneser a sinah khan tribute a rak peknak zong kha anmah Assyrian limnu list ah khan list ṭha tein an ṭial. E zariat le sawmli le kum khat BC lio ah khan Israel siangpahrang pa Jehu nih khan Shalmaneser pa sinah khan tribute sui le ngun pawl kha a rak pek hna. Cucu ka ram hi rak ka do hlah law sui le ngun kan pek lai timi tribute pekmi khi a rak peknak zong kha record ṭha tein an hmuh khawh. Again, cu nih a langhtermi cu Jehu timi pa hi tuanbia sawsawh Khrihfami nih kan phuahchommi si loin vawleicung tuanbia taktak ah a rak um ko timi kha a langhter. Cun Cyrus Cylinder an ti i hihi atu British Museum ah khan an chiah. I Cyrus Cylinder hi zei si ti si ahcun Judah miphun pawl Babylon nih sal ah an rak kuat dih hna i cu Babylon pennak kha Persia pennak nih a vun tei dih hnu ah Jew miphun pawl nan ram ah nan kir kho cang tiah siangpahrang Cyrus nih decree a rak chuahmi announcement thawng a rak thanhmi kha hi Cyrus cylinder timi ah hin dakaw record ṭha te an rak ṭial cu. Cu an rak ṭialmi cu kan Bible ca chungah Ezra a ngan pakhat a hme pakhat in a ngan pakhat a hme pakhat in pathumnak ah khin nan vun rel khawh lai. Cuka zawn ah cun siangpahrang Cyrus nih khan kanmah Jew miphun pawl kha kan ram ah kan temple build ṭhan ding in a a kan kalter timi kha Ezra nih khan Prophet Ezra nih ṭha tein Bible ca chung khan record a ṭial. Cu record a ṭialmi kha Bible ca a zum lomi nih mi cu event a cang taktakmi a si lo tiin khan an hei ti. Asinatein a lenglei in anmah Babylonian ruins timi ah archaeology pawl nih discover an tuahmi cu hi Cyrus cylinder te hi an va hmuh i mah kha cylinder chung te ah khin Siangpahrang Cyrus nih Jew miphun pawl an ram i a kirternak hna kha record ṭha tein an rak ṭhial dih. Cu nih a langhtermi cu Baibal ca chung i Israel mi pawl Babylonian sal ah an rak tannak kha a tak a si i Persia nih Babylonian a tei hnu ah an ram i a kirternak zong kha a tak a rak si timi kha a langhter. Cun a pathumnak ah the Moab Stone an ti i hihi Zeidah si ti si ahcun mah Moab siangpahrang pa nih Israel siangpahrang Joram kha rebel a rak tuahnak kong kha hi Moab stone ah hin aa ṭial i cucu siangpahrang a ngan pahnih I mean kuat hnihnak pahnihnak siangpahrang a ngan pathum a hme pali in paruknak ah khan cu kong cu nan nan hmuh khawh lei i cuka zawn ah khan Moab siangpahrang pa le Israel siangpahrang pa an rak i dohnak kha a lang. I Bible ca chungah record ṭha tein aa ṭial i anmah Moab stone chung zongah khan cu lio ah cun Israel siangpahrang pa nih cuticun Moab ram kha a rak kan uk i kan keimah Mesha siangpahrang Moab nih siangpahrang Israel pa cu ka doh keimah cu tu sheep tender tu hmul a ngeitu ka si timi kha ṭha tein hi ka Moab stone chungah khan a rak ṭial dih. Cu nih a langhtermi cu Moab khua timi zong hi a um taktakmi a si i King Mesa timi zong hi a um taktakmi a si i Israel siangpahrang Joram zong kha a rak um taktak timi kha hika hmun ah hin kan hmuh khawhmi cu a si. I a donghnak ah Bible ca cu prophecy in a khatmi a si. Bible ca nih hin hmailei ah a cang dingmi kong hi tampi Bible ca chungah khin kan hmuh khawh hna. A hlei in Messiah a rat lainak kong hrimhrim kha kan Bible ca nih hin prediction tampi a tuah i Bible thiam pawl nih an zohnak ah khan Messiah kong predict an tuahmi hi 300 leng Bible ca chungah a um an ti. Cu chung in khan nan sinah hin pasarih tein vun langhter ka duh i Jesuh Khrih Messiah kong Bible ca nih predict a tuahmi hi a pakhatnak ah khoika dah a chuah lai timi kha predict a tuah. Micah a ngan pahnih a ngan pahnih a ngan panga a hme pahnih ah khan Bethlehem khua ah a chuak te lai timi kha Micah nih prophet Micah nih a rak chim chung cang. Micah cu Jesuh Khrih a chuah hlan kum 400 lio ah khan rak ṭial cangmi si cu. Cun he will be born of a virgin. Virgin in a chuak te lai timi kha Isaiah a ngan pasarih a hme 14 ah khan rak ṭial a si cang. Isaiah cu Jesuh Khrih a chuah hlan kum 700 BC lio ah khan rak ṭialmi a si cang. Cun he will betray for 30 pieces of silver. Tangka pia silver 30 min khan rawi a rak si te lai timi kha Zechariah a ngan 11 a me 12 ah khan rak ṭial a si cang. Zechariah cu Jesuh Khrih a chuah hlan kum 500 ah khan rak ṭialmi a si cang. Cun he will be mocked. Psalm a ngan 22 a hme pasarih in pariat ah khan mi nih rak nehsawhmi, rak soiselmi a si lai timi kha Psalm nih a rak ṭial cang i Psalm cu Jesuh Khrih a chuah hlan kum 1000 in kum 900 karlak ah rak ṭialmi a si cang. Cun he will be crucified. Johan a ngan pathum a hme 14 ah Jesuh Khrih nih vailam cungah tah ka si te lai timi kha zultu hna sinah a chimh cia hna. Cun he will be pierced. A kut le a ke ah khan thir khenh in khenh chih a si te lai timi kha Salm a ngan 22 a hme 16 nak ah khan rak ṭial cia cang. Tunai ka chim bantukin Salm cu Jesuh Khrih a chuah hlan kum 1000 in kum 900 karlak ah rak ṭialmi a si cang. Cun he will die with the wicked but bury with the rich. Cun misual mi hna he khan vailam ah tah a si lai i misual mi hna sinah a thi lai i mirum hna vuinak ah khan vui a si te lai timi kha Isaiah a ngan 53 a hme pakua le panga ah khan kan hmuh khawh. Tunai ka chim bantukin Isaiah cu Jesuh Khrih a chuah hlan kum 700 BC lio ah khan rak ṭialmi a si cang. Math lei probability a thiammi pawl nih Hi prophecy vialte minung pakhat nih tlinh khawhnak caah khin what is the probability an ti i 1 to the power of 1028 an ti. Cucu one na vun ṭial lei i a hnu ah khan zero 1028 khi dakaw a va si cu. Chim duhmi cu minung pakhat nih hi vialte prophecy a va tlinhter dingmi khi how is it likely, zeitindah a va si khawh lai timi khi Lai holh in cun probability cu ka vun thei deuh lo i vun ka ngaithiam u law. Minung pakhat nih hi a tlinh dingmi khi a si kho lo ka ti le cu a fawinak in. Zeiti hmanh in a si kho lo. Pakhat pa pastor pa nih tahchunhnak a lak i zeidah a law ti si ahcun tangka dollar bak hi Texas vialte a khuh dihtu tangka vun ngei ning law cu Texas vialte cu vun khuh dih ning law pe hnih vun thuk se law Oklahoma in khin oh mah tangka mah vialte Texas vialte a khuh dihtu tangka cu pakhat te kha vun lak in khan cuka zawn ah cun mark kha vun tuah u selaw te dah te kha mark in khan vun suai u selaw Oklahoma in helicopter in khan pakhat pa kha vun zuanter u selaw a mit vun chin u selaw Texas vialte kha vun hel dih selaw cu tikah hika zawn ah rak ka thla cang vun ti selaw a thlaknak zawn ah cu tangka cu vun la selaw cu a lakmi cu mark ka in kan vun mark mi te a sinak ding ah khan, right, how is it likely, zeitluk in dah cucu a lak khawh le timi khi a si kho lomi thil khi si cu mu. Chim duhmi cu Chen an poh i parable million million in minung mah vialte nih kan poh an vun ṭhu i minung pakhat nih vun poh cu te mah hman khi atu he vun tahchunh a si ah khan cun an thlau tuk rih. La in ka vun tin lo caah khan ka chim len song nan vun fiang ti le lo e ka vun len ko lai e. Atu ca ka chim duhmi cu Jesuh Khrih nih amah a kong prophecy an tuahmi a tlinhnak ding hi Pathian nih lamhruaimi le Pathian nih tuahsermi le Pathian nih chimchungmi dah a si lo ahcun a tlinh khawhnak hi a lam a zeiti hmanh in a um lo. A zeiti hmanh in a um lo. A detail tuk. Bethlehem khua a chuak lai. Tangka mah zat in cun betray an tuah lai. A kut cungah thirkhenh in an khenh lai. Misual hna he an thah ṭi lai. Mi rum mi hna sinah an vui lai ti bantuk mu. Jesuh Khrih kong an ṭialmi. Again, tunai ka chim cang kha kum thongkhat le kum zanga dakaw a raumi si rih cu. Cu chungah catialtu 40 leng in different generation kum 900 a raumi an um, kum thongkhat a raumi an um, kum 500 a raumi an um, kum 400 a raumi an um. Cu hna nih Jesuh Khrih a kong an ṭialmi vialte kha Jesuh Khrih nih pakhat hmanh bau lo tein dakaw a tlinh dih cu. Cucaah nihin ni ah nan sinah ka vun langhtermi cu nihin ni kan ngeihmi Bible ca hi original ṭha tein an rak ṭial ning in kan ngei rih ko. Manuscript a pahnih Old Testament he New Testament he fonh in thong 30 le thong kua leng kan ngei. Cucaah original an rak ṭialmi he hi kan ngeihmi hi a hmaan maw hmaan lo timi tahchun na duh ahcun tahchun awk thong 30 le thong kua kan ngei. Eyewitness account an mit an kut an tong in an rak hmuh an rak theihmi an ṭialmi a si i vawleicung i a cang taktakmi record an ṭialmi a si i cu thongkhat le zanga a raumi minung 40 leng nih an ṭialmi ram ram thum Asia, Africa, Europe ram ah an ṭialmi hna chungah khan pakhat hmanh contradiction an i kalhnak kan hmu lo. Nihin ni tiang history ah siseh the most reliable archaeologist pawl nih hlan lio thil kong a cangmi zeitindah khoika dah a um zeidah a min si te bantuk an kawl tikah number one source an kalnak cu Bible ca hi a si peng rih. Cun tunai ka chim bantukin Bible ca chungah a cang dingmi thil ṭha tein predict a tuah i cu vialte cu ṭha tein a tling dih. Cucaah cun Pathian nih thaw a chuah hnawhmi le Pathian nih a bia a chimmi a si lo ah khan cun hi thil vialte ṭha tein dawh tein kalh lo tein a can dihnak ding cu zeiti hmanh in a si kho lomi a si timi kha nihin ni ah hin nan sinah tawi tein sau pah in vun chim ka duhmi cu a si. Kan chim kan relmi Bawipa nih suan a kan pek piak ko seh.